hamzotona lamsugo kedal video tini video ka ang cover song rosona thangi tongo ana hamdene se kaitor gospel song o video no night influencing phai tura tai chata tong like khai di tai subscribe khai ki talenga ke tai comment khai di no night tong no video no ano hamza nai sha kaitor ano nai khai yoi tongo ani yang no sirap kirom lama kaham te hindu ano hamza nai sha kaitor ano nai khai yoi tongo Sirap kirom lama kaham te hindu ang menang habaro kemai thaya te ano meregai tonggo ang shoidani khayo dekhai kechaya te ano yagro light friend this light cái từ lọp giấc thua cái gì mình tiêu của số không thua ano hamza gửi ano khai đồ gửi một con ni gana bawa hamya sayani piyong na bagayani bagay na wansung ang tunggo nang hay kaham tay kere oh ani apayo nang hay kaham tay kere nai sha kai chor ano nai khai yei tongo ani yang no sirap kirom be lama kaham te hindu ano hamza nai sha kai chor ano nai khai yei tongo ani yang no sirap kirom lama kaham te hindu ang menang habaro kemai thaya te ano meregai tonggo ang soidani kaya dekai kejaya te ano yagro mai tonggo hambai jotono no